Прямой эфирбыт, конечно, запиһин о баттаҕым олох Запиһин сохрани гына сатыаҕым, төһө кыалларынан. Мин саҥам иһиллэр дуо? Иһиллэр былачаатка хоруйум. Иһиллэр диэҥҥит. Өтүө киэһээнэн. Киирэн иһин, киирэн иһин. Махтал. Да? Иһиллэр? Маннык иһиллибэт да? Аха, чатка кыргыттар Марианна Сардан Холбоон көрөххө. Мин саҥам иһиллэр дуо? Аха. Сардана, Сардана Гаврильевна, суруйун эрэ, пожалуйста, мин саҥам иһиллэр дуо? Александра дорообо. Здорово. Олох Москва диэбиккэ дылы кэлэр сир Аха. Иһиллэр батты саҥа? Иһиллэр аха. Э, хорошо. Махтал. Отут миэхэ иһиллибэти. Тэрээһинэбит. Вот. Ленаны Привет, Тарек. Иһиллэр да миэнэ? Иһиллэр да? Манна Москваҕа билигин эбиэт кэмэ, дьоннор эбиэттии олороллор. Бааллар. Онтон биһиги де биһиги кытары сирдээн быһа сирдээн бараммыт Хайыахпыт? Эбиэттиэхпит. Саҥаны билиэххит аҕай. Мин бэйэм олох истээрибин анаан-минээн Москваҕа айаннаан тирилэтэн кэллим кыыс оҕото. Потому что хаччы, конечно, биһиги биир саамай оттон сутаах этэргэ дылы тохтотуллаа дии ресурсабыт. Маны биллэхпитинэ хайдах алҕыы бэйэбитин этэргэ дылы ииттинэн, аһаттанан олоробут диэн. Ол иһин киһи билиитэ суох билиҥҥи хаҥа уларыйа турар кэмҥэ билиитэ суох оттон олорорбут арыый туох курдук. Ыарахаттардаах чытахтара ыарахаттардаах. Барыта уларыйа турар, барыта түргэн баайдык киирэ турар олоххо хаҥаттан саҥа, ол иһин олох тэтимин кытары бииргэ тэҥҥэ сылдьар гына Инньэ гынан киһи особенно бу билиҥҥи кэмҥэ олохпут тэтимэ наһаа түргэтээтэ дии. Былырыын баччаларга ыла биһи Zoom диэни билбэккэ олорбуппут. Инстаграма хасыы олорбуппут, WhatsApp-ы дьаһаҥардыы үөрэнэн истэхпитинэ аны Телеграмма телеграм кэллэ. Фейсбукка хаҥардыы киирэн итэххэ Инстаграм, аны Инстаграм кэнтэн ТикТок билигин өссө хаҥаттан саҥа сос туохтар тахсахха тураллар. Арааһынай инструменнар. Ол иһин буллаҕына бу билигин хайа тордук Зумунан таххабыт уонна бу балараттан сохрани гынаммыт билии гына. Ону бу үчүгэй диэн холобура мин Лена Попованы хаамай билин билиһиннэрэрбэр астынарым диэн кини наар үөрэнэ сылдьар. Наар саҥаттан саҥаны үөрэнэ сылдьар, онно ол үөрэхтэрин өссө урукку билиитин кытары саҥа үөрэхтэрин олоххо киллэрэн иһэр дии. Олоххо киллэрэн иһэр, онно мин холобура бизнес-школаҕа үөрэнэрбитигэр кинилэр оттон инники уже бизнесмен буолан ырааппыт дьоннор этэ. Инньэ гынан буллаҕына биһи бастаан киһи туохтан саҕалаан үөрэнэр диэн киһи тугу эрэ билбэтиттэн туох эрэ ыарахаттары көрсөн хайаан ол иһин бу бастакы бизнес үөрэхтэрэ эмиэ биһиэхэ Саха сиригэр аҕалбыт киһи, Дьокуускайга аҕалбыт киһи. Мин кини нөҥүө билсибитим бу Людмила Богуш диэн планирование туһунан. Бу кини үөрэҕэр Богуш туһугар семинардарыгар сылдьаммын, онтон салгыы атым диэҥҥэ сылдьаммын, онно бу онтон Москваҕа аны Высоцкий консалтинг диэҥҥэ үөрэммитим. Ол үөрэнэрбэр эмиэ ровно Ленаны көрсө түспүппүт Лена. Ровно Ленаны Соһуччу көрсөөһүн буолбута дии. Тоҕо диэн Маннык киһи Этэргэ куоракка көрсүбүт албан хотунуут тэҥҥэ сылдьыбыт киһи кэлэн үөрэнэн уонна ол үөрэхтэрин киллэрэн дии. Мин үөрэммитим, аҕалыы иһиттибитим, онтон эмиэ быраҕан кэбиспитим, тоҕо быраҕабытый, тоҕо эмиэ саҥаттан саҥа на те же грабли киирэ турабытый, киирэ турабытый. Вроде бы кредит тугуттан тахсабыт. Хабалатыттан. Онтон эмит этэринэ тоҕо киирэн хаалабыт дии. Аха. Дьэ таххан дьэ үөрэн көтөн хайаан эбитини элбэх киһи санаабар мин санаабар. Эп ол иһин билигин уже чэ эппит часпыт буолла тылы Вебинар саҕалаары Онно бэйэм илиҥҥи кытары олороммун бу вебинарга мен саҥаны билиэҕим, олох усталаах үлэлэртэн кэллим, барытын сурунаарыбын, билээрибин, истээрибин. Дьэ хаҕалыктан. Сөп. Махтал. Дорабаларым. Хакалы хаҥарбатах тыраппыт курдук. Аты дьиэбэр хакалы хаҥарабыт, конечно. Дорабаларым. Сахалыы нучалы, нучалы вебинарым нучалы, нучалы этьям бары нучалы өйдүүрүнү. Өйдөммөтөҕүнэ ыйтаары. Чатка хуруйарыҥ сиһилии өйдөтөн биэрэр бөһөбүлүүбүт. Өйдөөбөккө барар өйдөбүлээбэппин. Сөп. Вебинарым аата обладание магия обладания диэн. Магия обладания деньгами диэн. Так, время туохпун көрдөрүөм. Саҕалыаххай бириэмэбитин бары туохтук туттабыт. Так, вебинарым аата «Магия обладания деньгами» диэн. Магия диэн баллаҕына волшебство майгынныр мин кыра эрдэхпиттэн волшебствоны наһаа сөбүлүүбүн. Ото ити тыл миэхэ оҕо эрдэхпиттэн киирэр этэ уонна ханна эрэ ол волшебствону кэтэһэр этим наар учууталлары, ким эбит кэлбити барбыты көрөн ханна баары бу магия диэммин наар баттыһа көрөр этим. Уонна бу билигин дьэ сааһыран бараммын биирдэ бу магияны булан кэллим. Оказывается, магия диэн бэйэбитигэр баар эбит. Хайдах эн бэйэҥ уларыйдаҕыҥ аайы ол волшебство именно дьэ волшебство диэн олоххор атын уларыйыы киирэ турар эбит. Мин буоллаҕына бу кэлин хаччы туһунан үчүгэйдик аһарга үөрэттим, потому что бэйэм экономист үөрэхтээхпин уонна финансистпын. Чэ билсиэххэйиҥ. Аатым Елена Попова диэн, магистр финансов диэн билиҥҥи дуоһунаһым. Магистр диэн мастер of finance диэн английскай диэтэххэ туох диэн это профессионал диэн курдук. Профессионал бу финансаны билэр киһи диэн. Ол иһин магистр диэн ааттаахпын. Бэйэм туспунан кэпсээтэххинэ, ити ким Наталья эппитин курдук образовательный центр тэрийбитим 12 сыллаахха I Speak English диэн. Онтукайбын отой нольтан хаҕалаабытым, бэйэм английскайдыы да билбэт этим, бизнеһи да хайдах оҥорор билбэт этим, ол иһин таштары үөрэнэн-үөрэнэн годовой оборотпут 19 сыллаахха 120 миллион буолбута. Бизнес бизнес киһитэ иһин биир хаччына ааҕаҕын уонна оттон төбөх киһини үөрэппиппин наар ааҕар этим. Бастаан 30 киһи кэлбитэ, онтон биэһэн киһи кэлбитэ, сылаҥаарын быһа убытакка олорбуппут. Онтон улаатан-улаатан, үөрэнэн-үөрэнэн, дьэ ити итиннэ тириэрдэн бараммын, мин бэйэм бизнестэн тахсыбытым. Вернее, тахсыбытым диэн бизнесим миэнэ, только дьоннор команда үлэлиир. Бэйэм бизнеска ыйга иккиттэн түөрт алта чааска үлэлиибин. Ыйга биирдэ директорбын кытары көрсөбүн уонна хас нэдиэлэ аайы финансовай директорбын кытары көрсөммүн кэпсэтэбин. Сөп. Онтон ти ол сололонон бараммын бэйэм идэбинэн финансист буоларым быһыытынан ол ону үөрэтэммин именно бу дьоҥҥо туһалаах курдук программа оҥорбутум. Уонна бу былырыын сайыҥҥыттан ыла ол программанан үөрэтэммин киһи бөҕөтө сүүсчэ киһи үөрэннэ диэххэ сөпчө. Уонна хахалар эрэ буолбатах. Интэриэһинэй баатык ол ити Наталья эппитин курдук Богуш Людмила миигин тутан ылан бэйэтэ үөрэнэн баран кини аан дойдуга международный тренер. Ону бэйэтин программатын холбоон оҥорбута Турбомания диэн. Онно эмиэ ити араас сиртэн нууччалыы хаҥарар дьон үөрэнэллэр, үөрэннилэр. Уонна мин саамай үөрэрим диэн ол дьоннорум кредиттарын төлөөтүлэр, чистай прибыльларын улаатыннардылар. Икки киһи конкретно миэхэ махтаннылар, потому что кинилэр депрессияҕа сылдьыбыттар эбит, улаханнык иэскэ киирэннэр, онтукайдарыттан тахсыбыттарыттан мин наһаа үөрдүм. Вот. Онтон эһиги кимнээххитий диэн. Мин кимнээххэ кэпсиибин. Мин Обычно кэпсиирим диэн туох кимиэхэ анаан кэпсиибиний диэн. Мин дьону барытын вот человек звук выключите диэбит а это Наташа ты написала ага кто вы диэҥҥэ мин санаабар киһи барыта бу сиргэ кэлэригэр бу сир киниэхэ ананан оҥоһуллубут человек кто вы диэҥҥэ я хочу сказать что это вы. Каждый человек, кто слушает, да, человек, для которого создан этот мир. Бу аан дойду эһиэхэ анаан маннык кыраһыабайдык, маннык э, кэрэтик оҥоһуллубут диэн. Ону биһи буоллаҕына умнан кэбиһэбит уонна ханнык эрэ дьэ кыра туохтарбытыгар киирэммит онно хаһыллан хаалабыт. Еще я считаю, что меня слушает человек, который желает улучшить свое финансовое состояние. Ол аата тоҕо онула ылкини хайыри для того, чтобы получать наслаждение, удовольствие в этой жизни. Биһи бу сиргэ кэлэммит дьоллоох буола кэлбиппит. Онно хаччы именно финансовое состояние, финансовай балаһыанньаҕыт онно наһаа улахан оруоллаах. Потому что хаччыбыт тиийэр буоллаҕына биһи үөрэ-көтө он манылабыт, бэйэбитигэр туһанабыт. Хаччыбыт суох буоллаҕына, биллэн турар, ол киһи хомойор, киһи санаата түһэр, киһи как будто бы свободата кыра курдук буолар. Вот. Ону именно хаччыны туһанарга, үөрэнэргэ биир интэриэһинэй буламмын мин эһиэхэ кэпсээр олоробун. Хип билигин тренинг оҥором, тренировка курдук. Бэйэҕит таскытыгар туох эмит баарын көрүҥ. Посмотрите на что-то свое, что находится сейчас рядом, и вам очень нравится. Это может быть сумка, это может быть ваш диван, это может быть ваша квартира, это может быть ваш муж, это может быть, ну, все что угодно, то, что вам очень нравится и то, что вам принадлежит. Көрдүгүт буллугут да? Ким көрбүт суруйуҥ эрэ манна плюсики чатка. Если вы что-то увидели свое, то, что вам нравится, рядом напишите, пожалуйста, плюсики. Елена, спасибо. Сардана, Люция, отлично. Очень хорошо. Кошелек и чуть. Кошелек самый блюд. Вот, Оксана, хорошо. Ага, махтал. Вот, көрдүгүт. Теперь давайте посмотрим, готовы ли это отдать просто так кому-то другому, просто так босхо. Ону кыайан биэрэҕит суох ту. Биэрэр буоллаххытына единицата хоруйун, биэрбэппин диир буоллаххына ноль хоруйун. Биэриэм диэбиттэр. Үчүгэй дьоно. Тогда найдите то, что биэриэххитин баҕарбаккытын. Именно биэриэххитин баҕарбаккытын миэхэ наада. Элбэх баки барытын биэрээри олорор эбит Аха. Биэриэххитин баҕарбаккытын көрүҥ эрэ биэриэххитин баҕарбаккытын только той именно ону булуҥ. Биэриэххитин аһаа мэнээх биэриэххитин баҕарбаккытын. То, что босхо, босхо. Пустой, пустой. Телефоҥҥутун аһа просто так бэлэхтиигит да. Вот именно, мин хаама сөбүлүүрүм бу. Бу мин оонньуурум бу телефон. Вот, готовы ли отдать это просто так кому-то другому? Хорошо. Онтон все-таки, конечно, вещи к нам приходят же, господи, ну, вещи есть вещи, все равно мы их отдаем, ага. Оҕобун биэрбэппин, ой, чукучок. На оҕобутун дьэ пока тыытымыахха. Самый ценный буду. Арай биэрэр буоллаххытына эһиги друг телефоҥҥутун Наташа телефоҥҥун баһаалыста миэхэ отой биэр отой биэр бары телефон сөбүлүүбүн диэтэҕинэ мин босхо биэрбэппин Син биир тугу эрэ көрдүүбүн, да? И вот подумайте, хас сыаналыам, чэ ладно диибин, сыаналыым бачча харчыга биэрэбин диибин, или отой Наташа кэлэн, Наташ иэдэйдим, отой чэ, отой телефоным уох, миэхэ биэр, мантан хантан эрбэйэн бул диир. И бывает же так, да, что приходится отдавать какую-то свою вещь. И что вы хотите получить взамен? Обычно это либо деньги, либо я могу отдать телефон, да, но я хочу, чтобы Наташа поблагодарила меня. Признание, да, рассказала другим. Вот что-то мы всегда хотим, что-то получить взамен того, что мы отдаем. Сөбүлэһэҕит да? Сөбүлэһэр буоллаххытына мин барыгытын кыайан көрбөппүн ол иһин буоллаҕына сөбүлэһэр буоллаххытына биэһи суруй биэһи. Отдам только что-то равноценное. Да, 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 да. О, молодцы, все, ровно хэп. Но это не всегда деньги, да, это может быть что-то другое. За хорошие отношения, за то, что нас тугары помогут нам, да, ну, но мы все равно что-то хотим получить взамен. И вот смотрите, это значит, вы обладаете этой вещью. И вы понимаете ценность того, что имеете сейчас. Это есть, называется, обладание. Обладание диэн тугун өйдөтөөрүбүн хайатым. Ол аата эһиги бу миэнэ диэҥҥит маннык өйдүүгүт. Бу мин телефонум, бу мин оҕом, бу мин кошелегум, мин таах биэрбэппин диэн. Биэрэр буоллаххына биэрэҕин, конечно, мы же люди, все равно обмениваемся друг с другом. Но за что-то, какую-то ценность мы назначаем за это, за эту вещь. Да, что-то лучше или, да. То есть обладание – это именно то, что мы вот чувствуем, что это наше, что это мое. И вот это обладание мы потеряли. Бастаан били сообщение о том, что вы готовы были отдать. Бу маны именно тренировкалыахха наада. Ити мышца курдук. Холобура, тренировка диэн постоянно туоххутун көрө-көрөҕүт, ой, бу миэнэ диэн үөрүөххүтүн наада. Дьоннор билим хуохтарын көрөллөр дии. О, дьэ, миэхэ хаччым суох. Хайдах дьааны? О, дьэтте хаччым суох, үлэм суох, тугум эрэ суох, туохтар эрэ суоҕун кэпсииллэр. А вы вот чувствуете, что у вас есть, да, и радуйтесь. Даже если, например, там телефон не очень хороший, может быть, да, не iPhone последней марки, но или там наһаа зато эһиги кэпсэтэҕит ол телефонна, зато эһиги бу зумга олороҥҥут истэ олороҕут. Или там даже кэргэҥҥитин кытары кыһырсаҕыт, но это ваш прямо, да, он с вами рядом, представьте, что его нету. А, нет, биэрбэппин босхо. Ол курдук обладанияҕытын постоянно маны көрөҥҥүт туохтуу сылдьар буолуҥ. Туохтаахпыный диэҥҥит. Баар, баар өттүтүн. Обладание вещами нужно тренировать. Я потом скажу, зачем вам это будет нужно. Все, дальше бардыбыт. Теперь комфорт диэн тылы үөрэтиэххэ. Комфорт диэн киһи курдук олорорун хайыр диэн. Хуу, үчүгэй баай диэн. Үчүгэй баай сылаас баайга олоробун, сымнаҕас диваҥҥа олоробун, үчүгэй баай чай иһэ олоробун, кофе иһэ олоробун, комфорт да. Ардыгар бараҕын уонна хайда эрэ дьоннор аттыларга сылдьабын, хайда эрэ тымныы баай иһэр, олоппоһом хоччута суох. И вот этот комфорт вы должны тоже для себя понять, что для вас комфорт. Хас биирдии бэйэбитигэр ол комфорт вот атын. И бэйэҕитин маннык олороор эҥит наар чувствуйдуу сылдьаҕыт. Мин бу олороммун, ой, үчүгэй баайтык олоробун, фу, хата наһаа үчүгэйдик олордум. Аха, мантыкай бу таҥаһым үчүгэй баайтык олордо, батар дуу, баппат дуу, там сорох таҥас хайыр дии. Ол иһин били манна кэлээри сылдьаммын мин таҥаспын маны кэтэбин уонна чувствуйдуубун. Комфортно мне в этом или нет? Хайдах эрэ ханыыбын, үчүгэйдик хананабын дуу, суох дуу диэн. Ол иһин вот ваш комфорт вы всегда тоже чувствуете на самом деле, просто не обращаете внимания. Ону маннык хайда эрэ просто ханаҕытынан көрөн, мне сейчас комфортно или нет. Не обязательно там сразу бежать, где комфортно искать, да, а вот чувствовать, что для вас комфортно. Я даже сейчас, вот Наташа рассказывала, да, туохтаатым, наһаа үчүгэйдик ырбытым былырыын. Просто наруча вестаатым, онтон билим өр баалар буппут. И в конце ыгыллан киирэн барбытым, ол иһин я себя отпустила, я стала чувствовать, как мне комфортно, аһылыкпын даже. Бу аһылык миэхэ комфортно суохту, мин испэр киирэрэ хайдаҕый диэн. Вот это вот ваш комфорт во всем, что вы, именно ваше тело чувствует. Онно телоҕытын көрөҕүт. Вот, комфорт – это когда вам спокойно, да, и вы не чувствуете тревогу. Спасибо, Оксана. И где искать этот комфорт? Ардыгар биһиги ити комфорту сүтэрэн кэбиһэбит сөп. Ону обычно биһиги оҕо сылдьан баҕарбыт санаабыт биһини кытары сылдьар эбит. И мин былааны быйыл туохха бара сылдьыбытым төрөөбүт сирбэр бара сылдьыбытым. Вдруг кэлэммин отой сентябрьга бараммын оонньообут сирдэрбинэн хөтүөлээбит хоруубар хаампыт сирдэрбинэн сылдьаммын ойуурунан иин сылдьаммын эмискэччи оҕо сылдьыбыппын маны санаан кэлбитим уонна ол оҕом сылдьар эбит өссө да ол кыыс испэр баар эбит. И ол оҕо тугу баҕарар этэй, туохтан үөрэр этэй диэн. Билигин биһиги ол же оҕобут хаалан хаалбыт. Ол же оҕобут сылдьар. Просто биһиги оонньуурбут уларыйбыт. Улахан улаханнык оонньуубут. Уже атыннык оонньуубут, атын дьону кытары оонньуубут. Игра у нас поменялась, да? И комфорт ваш. лежит там, где вот, вот в той девочке, которая у вас, которой вы были. Эта девочка никуда не ушла, оказывается. Мин буолла холобура, онно ханан кэлбитим. Сүүрэн иһэбин, дьонум бааллар дии саныыбын, онно наһаа үөрэбин. Мамам миигин таптыыр дии саныыбын, папам миигин дии саныыбын. Онно оҕолору кытары бэһиэлэй баайы дьэ, ол ону баҕарар эбиппин. Билигин да мин ону же баҕарабын. Я хочу, чтобы меня любили. Я хочу үөрэ-үөрэ оонньуохпун баҕарабын. И в моем ол мин билигин оонньуурум диэн это мой бизнес, это то, что я живу здесь даже, это я играю в свои игрушки, это моя игра. Ханна олороргут, кимниин олороргут, ол барыта оонньуу курдук. И как мне комфортно. Холобура оонньуу сылдьаҥҥыт оҕо сылдьан сөбүлээбэт оҕоҕутун кытта оонньообуккут миэхэ кытта оонньообоппун эмиэ маннык хайыгын эрэ диэн честно этэбиппит да онтон улаатан баран хайдары немножко маска кэтэн кэбиһэбитти даже сөбүлээбэт да киһибитин кытары оонньуохпутун сөп вот вот это вот оҕо сааскытыттан бэйэҕит булуоххутун сөп. Вот, и сейчас я тоже даю обладание, это ваш внутренний комфорт. Это обладание диэн дальше, дальше идет. Вот, и если вы будете чувствовать, что вы желаете, тугу баҕараргытын, оннук потихоньку комфортка киирэн иһиэххит бэйэҕит. Мин оннук хайаабытым. Ханнык эрэ кэмҥэ комфортун сүтэрэн кэбиспит этим, потому что оҕолоргун көрөҕүн, тугу үлэлээ үлэлээ буолаҕын, батыһаммын, дьону батыһаммын тугу эрэ эмиэ үтүктэммин саамай улахан тугум диэн холобура Кондрагмет диэн үлэлиһидибит манна. Дьоннор бары бриллиант ылдыгыл буолаллар. Чэпчэки баа бриллиант бар. Бараха хайыргар олорого Лена. Я думаю, это не это. Вот. Ону мин эмиэ ылдыгыл буолбутум. Онтон биирдэ өйдөөбүтүм кэппэт эбиппин, уонна вообще миэхэ наада суох эбит. И мне было немножко некомфортно. Онтон өйдөөбүтүм, кэлин аны ону хаччыга түһэрбитим, онно эппитим, аа, зато миэхэ сиэннэрбэр ийэн хаалларар баар, туох эрэ баар эбит диэммин. Уонна били элбэх паблик кып-кыра бриллианнар ийэн тылыналлар дии саха иһэригэр. Оннуктары дьэ ылан-ылан бара уура боҕоһотабын. Вот. Сөп. Дальше бардыбыт. Так. Өйдөөтүгүт обладание диэни? Өйдөөбүт буоллахытына, пожалуйста, десятку напишите, 10 диэн. Обладание – это когда вы чувствуете себя комфортно, это когда вы чувствуете обладание своими вещами, тем, что у вас есть. Суох суох тугу көрбөккүт. Суох туох тутууну көрөн суохпут элбэҕэ бэппэ. Бары көрүөххэ наада. О, круто. Бары 10 диэтилэр. Молодцы. Хэ. Аны бардыбыт дальше. Хэ. Хаччыгыттын ханна кыммыккытын өйдөөбөт дьоннор бааллар да манна. Өйдөө оннук дьоннор баар буолтарына плюһу туруорум. Бэһэ же төлөөн бараҥҥыт көрөҕүт хап-ханнык ытаастым. Вроде бэһэ хаччылаах этим диэн. Есть такое, да? Плюсики поставьте. Плюсики, да. Да, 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 бары, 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 дьэ плюсик баата барда. Умнан кэбиһэбит ардыгар атыылаһабыт, вроде бы деньги были, и я часто консультирую людей, я всегда знаю, слышу, что хаччым ханна барарын билбэппит диэн. Тоҕо кэлэрийди? Это неосознанная трата, это отсутствие чувства собственности к деньгам. Помним обладание, да? Хаччыбытын биһиэнэ бу миэнэ диэн таптаабакка биэрэн кэбиһэбит. Как вещь, которую мы хотели первые, вот, первые минуты отдать вы хотели. Хаччыны, хаччы это тоже самая, та же самая вещь. Ити эһиги таптыыр кошелек курдук, таптыыр тоху курдук. Это вещь, которая тоже требует к себе отношения. Отношения с деньгами диэн баар дии. Ага. Ол иһин хаччыга эмиэ чувство осознанности. Үксэ аһылыкка, правда, редко буолааччы диэн. Ага, хорошо. Аһылыкпыт даҕаны бэйэ араастаах эптэ. Аһылыгы даҕаны не всегда бывает, что мы покупаем. Аһылык диэн тугу, аһылык диэн биһиэхэ тугу биэрэр? Энергия биэрэр буоллаа дии. Ону биһиги бараммыт дьэ автоматом, я помню, дэриэбинэҕэ олорон без килиэп ылаҕын, сүөгэй малтаччы да, ону дьэ аһаа оны да буойаалаах. Онтон страдание еще 3000. Солуута суох аһылык ылабын лишь был бы киһитим. Вот. Хэп аны оҕолорбутугар тугу ылан биэрэбит? Кэмпиэт арааһы. Эҥин араас кырааскалаах, эҥин араас туохтаах утахтары ылабыт. Ити эмиэ неосознанность. Хэп. Мы на что меняем то, что нам нравится, деньги, да, меняем на вот то, что Просто потому что так маркетинг. Вот. И мой совет хиппилигин хаччылааххыт да көрүҥ эрэ бар хаччыгытын Баарыҥы көрбүккэ курдук, хаччыгытын, если нету рядом, то представляете, сколько у вас на карточке. Пусть их будет немало, мало, пусть их будет много. Просто үчүгэй баайдык обладаниелааҥ эрэ, үчүгэй баайдык таптааҥ эрэ хаччыгытын. Бу мин хаччым. Һуу, миэхэ кэлэн, бэйэ үлэлээн ылбы хаччыгыт. Это же не просто так оно пришло к вам, да? А, это вы күнү-күннээн бараҥҥыт дьиэҕититтэн таххаҥҥыт үлэлээҥҥит да, ону эһиэхэ тиийэн кэлбит хаччыны билигин попробуйте полюбить их. Так как бы это ваша вещь, ваша любимая вещь, как телефон ваш, как то, что вы сегодня указали. И с такими вещами просто так не расстаются. Наһаа таптыы на карта бар люблю. Наһаа таптыыбын да предстоят расходы. Расходы диэн билигин эмиэ өйдөтүө. Главное сейчас ваша задача тренировать любовь к деньгам. Ону маны истибиккит буола хаччы туһунан да. Хаччы кирдээх, там, туох дииллэр өссө. Хаччы дьоло аҕалбат, богатые тоже плачут. Чэ араас хаччы туһунан ону маны барытын саҥараллар. Ол барыта биһиэхэ таһыттан кэлбит маннык установка, установка диэн истэргит буолуо. Да, Наталья эмиэ элбэҕи кэпсиирэ буолуо. Ол установка диэн ол аата ким эрэ эһиэхэ быраабыланы уган кэбиспит. Эһиги бэйэҕит ону билбэтэххит, вот именно быраабыла кэлэр. Потому что хаччы диэн это в основном оно, мы же с рождения, это неестественное, не трава, не продукт какой-то, да. Ол иһин буоллаҕына хаччы туһунан информация барыта кэлии информация. Бу хаччы эһиэхэ туох куһаҕан аҕалбытай? Эһиэхэ аһылык биэрэр. Эһиэхэ все, что есть, очень много куплено на деньги. Да, поэтому вот полюбите их, чтобы с ним не так просто расставаться. Живите в любви и согласии с деньгами. Диэн мин эһигини алгыахпын баҕарабын. Сөп. Это энергия, да, да. Мгм. Дальше бардыбыт, сөп. Дальше бардыбыт. Хаччыны таптаан диэтиҥ, обладаниены өйдөөтүгүт, оннук же обладайдыгыт хаччыгытын. Биир да хоккобой буолун, 10 да хоккобой буолун, 100 да буоллун, мөлүйүөн да буоллун, барытын. Барытын таптыыгыт. Таптыыр биэрдэххитинэ уже тугу ыларгытын көрөн биэрэҕит. Не просто так не расстаетесь, да, уже. Аны тревога диэн бар. Страхи, тревоги. В мире очень много тревог и страха потери. Вот кто-то сказал, что билигин олорон эрэн эттигит Хаччын таптыыбын даҕаны расходы предстоят диэн, да? Вот потеря, страх потери есть. И я хочу сказать, что тревога и страх – это неплохо. Это просто путь. Суолга баран иһэҥҥэ холобура мин итиннэ маннык туохтааччыбын оҕолордоох буоллаххытына оҕону улаатыннаран иһэҥҥит эһиги утуйбаккыт утуйар угутун умнан но таптыы таптыыгыт оҕоҕутун улаатыннараҕыт дии и вас же, вы же не пугаетесь того, что вы пройдете через вот этот путь не, без, бессонности, оҕолоргут ыалдьаллар, ону көрөн, хайаан, ону куттаммаккаҕыт эрээри оҕолоноҕут, өссө ыалдьар, оҕолонор диэн вообще ыарылахпабыт. Ону куттаммаккаҕыт эрээри оҕолоноҕут, уонна буоллаҕына просто проходите этот путь. И вы знаете, что если вы будете рожать детей, то вы не будете спать ночами иногда, да, будете вставать. Ол курдук просто суолга бар туохтар. Ыарахаттар диэххэ, ну просто суолга бар маннык туохтар диэхпиний? Ыарахаттар диир наһаа ыарахан дии. Вещи, которые вы встретитесь в пути, вам придется пройти. То же самое, тревога и вот это вот хаччыгыт барыа, хаччыгыт сүтүө, кэлиэ барыа, кимиэхэ эрэ биэриэххит. Ол тревоганы суох гыныахха наада. Не то чтобы суох, надо принять, что вы будете терять, возможно, деньги, да, что хаччы буола бүтэн хаалбат онтон. Просто атын сиртэн кэлиэн сөп. Нужно принять тревогу как часть пути и мысленно прийти в состояние комфорта. Уонна бу куттанан, холобур бизнеска бараары сылдьар дьоннор туохтан куттаналлар, туохтан эрэ куттаналлар диye ой, либо элбэх хаччыналлартан куттаналлар. Элбэх хаччыттан куттанар дьоннор баалар да манна, да диэҥ эрэ, если что. Уу, нырга элбэх хаччылаахха тара эһиэхэ. Элбэх баҕайы хас хаччылааххытый? 100 миллион хаччылааххыт. Ким маны представляет? Ким куттанна? Честно, честно просто. 100 миллион хаччы. Куттанаҕыт да. Билигин рядом лежит 100 миллион хаччы. Хочу дии, да. Куттамаппын. Молодцы. Наһаа үчүгэй. Вот. Во-первых, ол хаччы кэллэҕинэ дьоннор иһигитини хайдары көрүөхтэрэ. Тыый, биһигиттэн ураты барбыт киһи диэн. Или надо придется что-то покупать. Придется соответствовать этому. Баҕар көһүөххүт, көһөр диэн наһаа простой буолбатах. Вот. Я могу потратить моментально, но вот эта мысль сразу трат. И тебе потери курдук ти. Ол кэпсиэм суох. Ол кэпсиэм суох. Манна киирэн сразу элбэх хаччы диэн бүппүтүгэр ровно миэхэ тиийэн кэллэһэ. Туох куттал курдук да, тревога курдук. Ага. Тревога, потому что олоҕум уларыйа, онна мин атын болом диэн, дьонтон атын болом диэн. Миэхэ мен онну киирбитэ. Хайдара билим ол ол оччо хаччылаа дьоннору представляйдан кэлбитим. Уонна боллааны хайдара Боже, мин оннук буолабын, что ли? Боже, эн растаңна таҥнан хаамталыырын, что ли? Мин простой боростой буолам диспэр, аны Боже, оннук буолукпун баҕарбаппын, игин диэн сразу хайдара төбөбөр киирэн кэлбитэ. Надо соответствовать этому. Ага, читугар никкен кэлэр, ону онтон кэлин өйдөөбүтүм, господи, ол эбэһээт кинилэр үтүктэн хаампаппалаан дии, ровно кинилэр курдук буолбаппалаан дии диэҥин постепенно, постепенно обладаниеҕын улаатыннаран, ол хаччыгын бэйэм киэнэ диэҥҥин хайыгын. И вот эта вот тренировка улахан хаччыны постоянно улат, бастаанча 10 миллион, 1 миллион можно, да, бар дигин. 1 миллион билигин квартира иһин ылаллар дьон иһин нормальный курдук. Онтон 2 миллион, онтон 10 миллион. Харда да кыргыттар. Наташлах Лена иһиллибэттэр да? Харда. Ачы кинилэр хардахтара дии. А, киирдэ Наташа. Аха. Наталья көһөннүн, а, көһөннүн. Аха, туохпут ноутбукпут туга Интернета. Аха, хайыппыт. Салгыы холбоппут. А так интэриэһинэй да? Интэриэһинэй баайбат Да. манна тэҥҥэ тэбис тэҥҥэ эмиэ үлэлэһэ олоробун, тэбис тэҥҥэ бэйэбин эмиэ көрө олоробун, эһигини кытары бииргэ. Хас биирдии киһи кырдьык идэтэрин курдук установкаларда устунан ровно бу манна бу Ленаны кытары кэлэн мастер киттаммытым. Бэйэм установкаларбын таһаарбытым, аны бу билин ровно ити кэпсииригэр ити же туохтарым эмиэ били хибилин аҕай проработкалааммын, уларыппыт установкаларым тахха тураллар. Мин холобура установкабын ыламмын бэйэбэр үлэлэһэрбэр көрбүтүм буоллаҕына ровно бу билин этэрин курдук дии. Мин баай буоллахпына, мин хаччыланнахпына тугуй диэн. Дьонтон ураты буолабын диэн. Дьонтон ураты буоларым диэн олото тугуй? Чоҕуна миигин дьоннор ыланнар тэпсэн хайаан барыахтара диэн итинник биһиэхэ эмиэ оҕо эрдэхтэн олорбут установкаларбыт син биир бааллар эбит. Ол установкалары киһи үлэлэһэн бэйэтин этэбин бэйэтин подсознаниетыгар бессознательныйыгар киирэн үлэлэһэр ону боровна Елена кэпсиэлэрэ. Ааха билигин холбонуоҕа. Вот. Пока холбонор кэмигэр арый кыратык көрдөрүөххэ хайдах обстановкаҕа биһиги үлэлии олоробутуй. Вот. Запись дьон бу баны барытын онно ноутбукта обновление холбоммут үһү. Вот. Но информациябытын иһин биттирэлиэхпит. Кыргыттар манна саа кэлэммит энергиябыт даҕаны күүстээх элбэх буолла. Олох күүстээх энергетиканы таһааралар ол буолар. Кыратык уута иһин, ырытыныххайын, саҥаттан саҥа информацияны билэрбит оттон наша была дии. Онно саамай үчүгэй диэн бу информацияны биһиги төһө кыалларынан бэйэбитигэр ылынаммыт, иҥэринэммит, ол онно тус олохпутугар бары туһаныахпыт. Бу билигин киирэн быһа эфири көрө олорор кыргыттарга махтанабын. Тоҕо диэн биһиги буолабыт салҕыы бэйэбит оҕолорбутун, бэйэбит дьиэ кэргэммитин таһаарар дьоннор. Биһиги кинилэргэ онно бу билбит үөрэхтэрбитин төрөппүт биллэҕинэ ону оҕо түргэнник ылынар дии. Ону биһиги уже бэйэбит олохпутугар, бэйэбит примердарбытынан оҕолорбутугар көрдөрүөхпүт. Значит, оҕолорбут уже атыннык атын санаалаах, тахсыахтара ол атын эдэргэ Организатор биэрэр дии. Оказывается, тугум бүппүт эбит, зарядым бүппүт эбит. Ага, билигин холбоннубут. Хорошо, кэллэ. Так. Вот. Бу итинник ситуацияларга мин наһаа тохпун. Обычно холоднокровный баайбын. Итинник ситуациялар кэлээччилэр. Туох эрэ буолла саамай паникалаабат мин. Отой паниканы сөбүлээппин. Үлэбитигэр холобура ини случайдар буолнай буолла араас барыта кэлэр. Кыргыттарым хүрэн кэлэн, «О, Лена Петровна, туох эрэ буоллубут» дииллэр ону. Туох да буоллун ээ. Паникаламаҥ В первую очередь не паникуем. Хорошо. Выяснилось, что этот, прошу прощения, зарядкам бүтэн хаалбыт эбит. Именно бу телефон, тугум кэнэ, компьютерым кэнэ. Сөп. Ага. Оччоҕуна биһиги туох диэтибит? Тревоги и страхи не должны сбивать вас с пути. Баҕарбыт дьоллоох буолар удовольствиелар болоххо кэлэҥҥит. Дьоллоох буолар туоххутута суолгутуттан туора туруохтааххыт. Оҕолонуоххутун баҕардаххытына оҕолонон кэргэнниэххитин баҕардаххытына кэргэннэнэн, хаччыланыаххытын баҕардаххытына хаччыланан. И на пути у вас все равно что-то будет так тревожить немного, да, и страхи будут, ону онтон куттаммакка паникалаабакка, ой, дьэ бу туох эрэ буоллар гына, ой, дьэ, это знак судьбы игин диэбэккэ дальше барар Сөп. Аны буллаҕына ити хаччыга особенно экономия бар. Экономия уонна ограничение трат. Бу манан эрэ дьарыктаныллыбат. Бу маннык эрэ экономиялаан эрэ хаччыбытын элбэтэр диэн сыыһа экономия диэн үчүгэй гынан баран нужно тут тоже понимать бэйэҕититтэн ол хаччыны обменныыргытыгар тугуларгытын көрөҥҥүт ол туһата суоҕун суох гыннахха Вот это и будет экономия. А просто так экономия и ради экономии ограничение трат не принесет счастья и не улучшит ваше финансовое состояние. Но почему-то многие люди думают, что чтобы хорошо жить, нужно экономить. Экономить буолбатах, а именно осознанное потребление бэйэҕит баран барамаҕыҥҥа уже кэмпиэти мэнэ аҕалбаккыт, кэмпиэти ылаары тураҥҥыт миигин санаан кэлиэххит. Ой, осознаю я это то, что я покупаю. Хаччыбын таптыыр хаччыбын бу тоххулартан эрэбин диэн. Ону өйдүөхтээх. Экономия ограничение буолбатах, а именно осознание, обладание деньгами. И я хочу, чтобы вы помнили, кто вы. Вы тот человек, для которого создан этот мир. Биһиэхэ анаан бу хатыҥнарбыт үүнэллэр, күммүт тыгар, хайалар тураллар, салгын баар, дьоннор бааллар таспытыгар. А не так, что мы какие-то букашки и никому не нужные. Нет. Я хочу, чтобы вы помнили, что вы тот человек, который создан, для которого создан этот мир. Хас биирдиибит манна бары талааннаах кэлэбит. Оттой бары, мин это, на это 150% уверена. Каждый человек имеет способности и талант. И просто нужно найти возможность их реализации. Ити уже хачча хантан кэлэригэр киирэн эрэбин. Биһиги холобура туох талааннаахпытый диэн ыйыттахха талааннааххыт да талааннар талааннаах киһи баһаалыста 7 диэни сахалар курдук. Иметь доход 120 это же здорово. Но если достигают, почему бы и нет? Ага. Спасибо, Оксана. Ким талааннахпын дии сананарый? Плюс эһэттэтэ хоруйуҥ, да, у кого есть таланты. Да, спасибо. Ото хоруйбат дьоннор эмиэ хоруйуҥ эрэ. Хэттэ. Даже если вы не верите, напишите семь. Давайте начнем с того, что у нас, да, сэттэ не раскрыт. Вот. Киһи барыта талааннах тугу эрэ сатыыр. Ким эрэ, мин буоллаҕына бэйэм талааммын оҕо сылдьан чувствуйдаабытым. Дьоҥҥо маннык оҕолор миигиттэн домашний заданиелары өйдөт дииллэр этэ, ону өйдөтөр этим, ону эн наһаа үчүгэй өйдөтөҕүн дии дииллэр этэ. Мин онно ол мин талааным онно сытар эбит дии санаабытым. И ити компаниям улаатарыгар мин тугу гыммыппыный диэтэххэ, мин бэйэм английскай хаҥарбат киһи. Мин именно миэхэ үлэһиттэрбин үөрэтэр этим. Эһиги эн үлэҥ бу маннык диэн. Эн үлэҥ маннык гыныахтааххын. Өйдөөтүҥ дуо диэн. Өйдөөбөтөҕүнэ тугу сыыстыҥ диэн мин талааным онно сытар. Именно способность передавать знания. И вот на этом я выросла, на этом я сделала бизнес. Ол иһин ол талант как-то непонятный баа талант дии. Тугу да астаабаппын атаан үчүгэйдик, тугу даҕаны маны көрдөрөр кыаҕым суох. А именно ол оҕо сырыттахпына ону чувствуйдаабытын билбитим. Ол гынан баран били оҕо сырыттахха барыта киһи барыта учуутал быраас эрэ буолуохтаах диэбит курдук этэ. Ол иһин учууталлыы баран көрбүтүм миэнэ буотах этэ. Быраас точно буолбаппын, хааны көрдөхпүнэ уҥан кэлин түһүөхпүн сөп. Атын уонна туох да суох, ол иһин математикаҕа барбытым. Онтон ол математикалыы сылдьаммын туох даҕаны эмиэ способнаһа суох курдукпун. Дьикти баҕайы состояние киирэн ылбытым. Онтукайым ити төрдөн үс сааспар оскуоланы аһарбар просто били хаалла сыппыт туох ойон тахсыбытын курдук тахсан кэлбитэ. Ол иһин каждый человек, мин я очень поздно начала реализовывать свой талант, способности. Уонна ол дьону үөрэтэн, организуйда английскай билбэт киһи Англияттан англичанины ыҥырбыппыт. Куттана-куттана түүн утуйбатаҕым кэлэр түүнүгэр. Онтон кэлбитэ, он английскай дыыһаҥарар кыыһа халаммын туруорабын, эн маны не диэ манныккын диэн оннук батыһыннара сылдьан, оннук кэпсээн, онтон өйдөөбүтүм мин наһаа сөбүлүүр эппин киини үөрэтэрбин, ону дьэ ол директорбын үөрэттэ үөрэт, э маннык гыныахтааххын, маннык диэ, маннык диэ, онтон омуктарбар буоллаҕына билигин туох диибин, мунньахтыы кэлэбин уонна үөрэтэрим диэн маннык диибин. Эһиги Саха сирин историятын оҥоро сылдьаҕыт, эһиги Саха сир аан дойдутугар тахсарыгар эһи көмөлөһө сылдьаҕыт. Онон эһиги манна кэлэн үлэлииргит это исторический момент. Сүрэххитинэн үлэлээҥ. Мин үлэм оннук. Мин оннук үлэлиибин. Мин оннук дьону оннук үөрэтэммин, тардаммын, ол онно талааннаах үөрпүн. Ол иһин оттон бу үөрэтэ олордоҕум дии. Онтукайбын буламмын үөрэн-көтөн бэйэм дьоллоно сылдьабын. Ол иһин эһиги талааҥҥытын көрдөөн, булан ылан онтукайгытын реализациялаатаххытына дьоллоох буолуоххут. Уже дьолгут иһигэр баар, ону булан ылыаххытын наада. Какие у вас есть способности? Чэ, итиннэ тиийэн туран, это уже бүтэрбит чугаһаата. Магия обладания деньгами диэн вебинарбыт. Давайте посмотрим, чему мы с вами научились, чтобы обладать деньгами. Во-первых, уметь наслаждаться тем, что имеем. Билигин баар малгытын, пространство тоже можем иметь да. Бу хоспун, бу рестораҥҥа олорон Наташа хаста да эттэ, көрүҥ эрэ наһаа үчүгэй рестораҥҥа олоробут диэн. Бу билигин баар сиргитин, айылҕаҕытын, то, что вы можете видеть, да, даже күнү көрөргүтүн, это все уметь наслаждаться. Знать и чувствовать свой комфорт. Комфорт диэн эмиэ өйдөөтүбүт дии. Биһиги хайдах ханна үчүгэйдик хаалынабытый диэн. Ким эрэ мин оҕолорбун наар этэр этим. Эһиги бэйэҕит талыаххыт олоххутун диэн. Хотите жить в лесу, живите в лесу. Хотите жить там в Англии, живите в Англии. Хотите жить как угодно. Эн бэйэҥ билэҕин диэн. Ол иһин эһиги эмиэ бэйэҕит комфоркутун чувствуйдаан ханна ордук эбитий диэн маннык боруобалаан көрүөххэ. Мин манна боруобалаан көрдүм. Уонна не сразу понимаешь, кстати, да, мин бу иккис сылбар биирдэ сөбүлээтим Москваны, бастакы сылбар быгайдьыбытым, аж илиим хамсаабат буолуор. Но это страх, тревога, я понимала. Я понимала, что мне надо перейти этот дискомфорт, и билигин наһаа таптыыбын. Дьиҥинэн айылҕа оҕотобун. Ол гынан баран Хадара даже кэргэним саха саха били туга бар дии маннык тиэчилэр. Саха иһиттэн ханна да барыллыбат диэн кини оннук тыллаах этэ. Билигин бэйэтэ наша сөбүлүүр Москваны. Хадара аһыллыбыт. Ол иһин буоллаҕына ол комфорткутугар бараргытыгар вы будете встречаться со своими страхами, ону эһиги аһарыаххытын наада. Мин манна кэлэммин этэбин икки ый быһа эмтэммитим. Оттой илиим атаҕым илиим маннык хамсаа маннык барбат буолан хаалбыта. Көхсүм маннык ыга тутар этэ. Но я понимала, что я прохожу через свой страх, через свой дискомфорт. Барыта непривычный буолла. Дьоннор атыттар, нууччалыы хаҥырахха наада, тугуҥ барыта атын. Ол иһин ону просто ааһаҕын. Онтон билигин уже үөрэ-көтө сылдьабын. Миэхэ уже Москвада олорорум үчүгэй. Дьокуускайга бардахпына Москваны вообще умнан кэбиһэбин. Отой санаабаппын. Дьокуускайга олорорбор эмиэ үчүгэй баайым. Дьиэм Дьокуускай дии саныыбын. Дальше. Строить отношения с деньгами на любви. Хаччыны кэллэҕинэ хаччыны хаһан куһаҕаннык санаамаҥ. Ону маннык төбөҕүтүгэр мысль кэллэҕинэ ону тоҕо мин манны инньэ дии санаатым. Аа, миэхэ там төрөппүттэрим инньэ дииллэр этэ или ким эрэ инньэ диэбитэ диэн ону булан ылаҥҥыт бэйэҕит отношенияҕытын туруоруҥ. Бэйэҕит, ну, как бы должно быть ваше отношение, а не чье-то. Да? Не дать тревогам и страхам сбить вас с пути диэбитим дии. Ханна эрэ бара ол бизнестыыр да буоллаххытына, үлэҕитин барытар буоллаххытына, или тугу эрэ гынар буоллаххытына, и у вас есть страх и тревога, это нормальная вещь. Просто вы идете по своему пути. Но надо понимать, что это просто тревога и страх. Ону беременна, через какое-то время мы привыкаем к этому, и он И реализовать свой потенциал полностью. Это бу маны хаятаххытына бу маны үөрэннэххитинэ аадьо бу магия диэбит курдук волшебство буолар эбит. Волшебство уонна киһи бэйэтигэр хаччыны хаалларар буолан хаалар эбит. Миэхэ ол кэлбитэ. Хаччыны бэйэҕэр хаалларан уже биэрбэппин, мэнэх киирэбин маҕаһыыҥҥа хобүлүүбүн тугу эрэ ынырыттым, сырбытым соторутааты биир платьены. Оҕунан бара санаабытым. Стоит ли отдать деньги за это платье? Хуча үс платьелаахпын кэтэр кэппэт сытар ахан. Ону маны ыламмын тугу туһанабыный диэн. Давай до завтра подумаю. Диэмин дьиэбэр кэлбитим, өссө эппитим. Если что, кэргэммэр эппитим. Если что, я 8 марта миэхэ подарокым буллум диэбитим. Онтон 8 марта тиийэн кэлбитигэр уже ол платьены баҕарбат буолан хаалбытым. Оннук аһара бириэмэнэн ман аһардыахха наада. Надо мне это, не надо диэн. Сразу били эмоция кэлэр дии. Хочу диэн. Урут оннор элбэх атыыласпыт киһибин мен дэ. Просто, да, 20 юбок одного цвета, одного фасона у меня есть. Он такой, оннук ылар эбиппин мин. Өссө ол теорукку тохпар диэбиккэ Как я тренирую? Во-первых, хаччыны аһын бир киһи ааҕыахтаах. Туох состояние диэн туох хаччыннан тугу ылбыккын, маннык диэн, сейчас скажу. Рассчитать ваше имущественное состояние в деньгах. Вот, мин ол ону билэбин бэйэм кэм точно, что у меня есть. Не хорошо, не плохо, просто я знаю, что у меня есть. Это знание о том, какое у вас состояние. Во-вторых, вести учет доходов и расходов. В-третьих, чувствовать свой комфорт, вот как я рассказывала, да, контролировать тревоги и страхи. То есть тревога кэллэҕинэ охтон хаалан там ыалдьар диэн хаалыллыбат. Ыалдьар диэн это хотторооһун. Бэйэм ыалдьан ыалдьан кэпсээн кэпсээн барабын. Онтон ааһыахха наада, үтүөрүөххэ наада. Вот. Уонна мин бу тугу сатыырбын бэйэм курстарбар үөрэтэбин. Бэйэм курстарбар маннык же биэрэбин, маннык же сөбүлүүбүн уонна именно энергетически биэрэммин дьоннорго үөрэтэбин, как вести свои финансы, вот онно бэйэм дьэ авторскай наһан тириһинэ курс аспытым. Ол курспун этэрбин курдук ити аан дойду дьонноро үөрэнэн эрэллэр. Америкаттан үөрэммиттэрэ, Украиналар элбэхтик үөрэнэллэр. Иркутск, бу бүгүн Иркутскай уола хоруйда. Лена Петровна, мин эйиэхэ үөрэнэбин диэн иккистээн. То есть бэйэм даҕаны соһуйдум, инник үчүгэй баайы курс тэрийэн кэбиспит. Маннык кииргээн эппэппин сөп. Именно туох диэн финансыны мин просто финансовый закону маннык киһилии кэпсииргэ көһөрөн биэрдим. Киһилии маны өйдөтөн биэрэргэ. На самом деле этот закон можно изучить, но просто Барыта финансовай тыллар ыарахан баайдык киирэллэр батта. Аха эҥин ас термин бөҕөтө, ол иһин дьоннор маны көрбөттөр даҕаны ол дьикти. Ону мин боростуой оҕостук тылынан үөрэтэбин. Вот. Те манан бүттүм. Кто желает получить консультацию, мен те инстаграмым хаджар. Уонна директка можете написать «Хочу получить консультации» биэрээччибин. Вот, уонна уонна туох эмиттен суруйуоххутун сөп хайда тугу ыллыгыт бу бу вебинартан диэн мен эһигиттэн ыйытахпын. Мин манна кыратык ити эбэн биэриэхпин баҕарабын сөп. Наташа иһиллэр да? Мин саҥарарым иһиллэр. Аха. Кыратык эбэн биэриэхпин баҕарабын ити арый аннараа тылларарым Холобур, аха вот веду расчет финансового состояния деньги, своего финансового состояния, веду учет доходов и расходов диэн. Бу манна холоро маарын эппиттээбиттэрэ дии, доход на расход элбэх элбэх киһи оҥорбот. Мин холоро бу маны ити АТМ-ҥа үөрэнэммин ол кэнниттэн оҥорор буолбутум. Кытык бынаха көмөлөһөр. Эп ону буллаҕына биһиги манна ити кытык бар дип наһаа элбэх термин туох буолан бухгалтерскай өттүгэр наһаа элбэх сопротивлениелаахпыт. Туох эрэ өйдөөх дьоннор эрэ бухгалтер буолаллар дуу, эбэтэр 2-3 сыл быһа үөрэнэннэр, баланска үөрэнэллэр дуу, инник тириэрдэргэ дуу диэн. Ону эн ититэҕин дьэ простой тылларынан тириэрдэбин диэн. Аха, аны өссө өссө интэриэһинэй диэн бизнестэргэ тирэми үлэлиибинэ. Бухгалтердар да өйдөөбөттөр. Тукуналларын простыкын. Бухгалтердар өйдөөбөттөр сөп. Ону буоллаҕына мин айбытым диэн именно просто учет доход везде же ведутся, да? Именно бу эн бараҥын тугу эрэ уларыппытыҥ эн состояниеҕар хайдах уларытарый? Мин ону үөрэтэбин. Эн сразу финансовое состояниеҥ сразу уларыйа түһэр. Тугу эрэ хаччыны хаччы мэнэ хамсаабат там ну бартын ахан кыайан кэпсээбэппин маны түргэн баайдык сөп. Для этого нужно мне постоянно сначала өйдөтөбүн, онтон үөрэтэбин, ону ол ону үөрэнэ сылдьаннар дьоннун хайдах простой диэн ээ иннигэр туу диэн этэллэр сөп. Оны в конце маны бэрээдэктэнэлэр уонна хаччыны полностью билэр буолан хаалаллар. Как будто бу табаарыстарын туохтарын курдук саамай туох дииллэр билэр малгын билэҕин баттаттын. Аха ол курдук билэр буолан хаалаан хаччы туһунан. Дьэ, короче, кыргыттар бу маннык состояниеҕа тиийиэххэ наада. Аха. Мин бу финансовый грамотнаһы, бу учет доход диэни олох күүскэ туттаммын ити кредиппиттэн таххыбытым. Онтон оннук же туттаммын дьиэбин туттубутум. Ол отокобун бу 18 шагов диэн үөрэхпэр ону биэрэбин эмиэ. Онна онтон аны киһи хайан хаалар дии. Били хайдар батыттан таххан үчүгэй буолбутун кэннэ эмиэ расслабиться гынан хаалаҕын. Тоҕо диэтэххэ эн сыалгын оҥордоҕуҥ дии, сыаллаах буоллаҕыҥ дии. Онтон закон диэн система. Хаччы хамсыыра система. Ол системаны биллэххинэ, именно ол системанан үлэлээтэххинэ били на всю жизнь финансово грамотный буолан хаалаҕын онно ну понимаешь, что ты делаешь, осознаешь те. Мин ону үөрэтэбин. Ага. Компьютерга ордуктуу, компьютерга дуу диэ. Доход, расход мин бэйэм Excel-гэ оҥоробун, компьютерга оҥоробун. Бартаттан аккастыбын да диэн хоох ити эмиэ сыыһа өйдөбүл барда. Аха, манна буоллаҕына аккаас тем бакар ровно комфорт диэн өйдөбүл. Наоборот, обладание диэтим. Обладание, обладание, комфорт. А, кстати, расход туһунан этэр гыммытым, дьон эппэтэхпин баарын этиэм диэбитим де. Когда вы идете что-то расходуете, вы расходуете деньги, но вы же получаете что-то. Вот, если вы получаете пустое, то, что вам не нужно, вот тогда хочу того хана келер, хомойор, о, так себе хочу бердим ден. Иногда же бывает такое, да? О, так себе не хочу берен кэбистим ден. А если вы получаете за это тугу эрэ үөрэ көтө, оччоҕуна кыра хамнаска хатанар, конечно. Ити холобура полный миллионы ылар дьоннор бааллар дии. Расходтара өссө 2 миллион баан. Эйнар куһааннык олороллор на самом деле. Уже состояниелара ити финансовое состояние диэннэр мөттөх буолан хаалар. Ол иһин ол именно финансовое состояние нужно следить. Финансовое состояние диэн маннык боростой кыһын иппилигин улахан материал была. Дьон өйдөтөр хиппилин материал буох. Если что, Наташалыын кэлин кэпсэтэн ол курсу клубной Ровно Мария Кычкина этэр таблица бар добра здесь олох онон дьарыктамматаҕым диэн миэхэ баар этэ образеһым сөп. Ол гынан баран бу билиҥҥи ровно бүгүҥҥү бу үөрэх кэнниттэн обладание кэнниттэн бу таблица мин обладанием буолла дии. Бу таблица мин формулаларым барыта бэлэм формулалар онно хоруйан биэрдэххэ хайыыр. Бу маны мин 18 шагов диэн дьиэм бу мин эмиэ өйүм эмиэ интеллектуальная собственность мин обладанием болар. Инньэ гынан эмиэ кытык. Мээнэ кулупка биэрэрим миэхэ холобура билин уже отокобун бэйэм өйбүн таптаабат курдук буолан хаалар эбиппин сеп. Ол иһин мала маннык гынахайын кыргыттар. Туохха тастаһыахха диэн темаҕа дии. Билигин биһи кулуппутар 100 киһибит. Бу март бүтүүтүгэр дылы, март бүтүүтүгэр дылы биһи кулуупка 200 буоллахпытына, 200 киһи буоллахпытына, мин бу таблицабын эһиэхэ биэриэҕим, ыытыаҕым. Хеп. Инньэ гынан туох баар подругаларгытын, билэр дьонноргутун барыларын бу кулуупка киллэрин. Аха, мин кулуппар киллэрин, билигин биһи сүүспүт. Хас биирдии киһи бу 100 киһиттэн биирдии киһини аҕаллаххытына, биирдии подругаҕытын дуу, аймаххытын да аҕаллаххытына, барыгытыгар Буор босхо. Это буор босхо буолуо да. Мин бэйэм билиибин, бэйэм таблицабын ыйдарынан, сылларынан барыта оҥоһуллубут. Аны туох баар туохха күннээҕи бile аһылык эрэ буолбакка таҥас, сап, игин барыта олох градациялана сылдьар. Наһаа үчүгэй таблица бу маны туһаннаххытына эдэргэ дылы киһи тохха кредититтэн тугуттан батыттан ааҕан суоттаан онно именно освоение обладание диэнинэн хайыыбыт инньэ гынан оонньута оонньуоххайын кулун тутар бүтэһигэр дылы биһиэхэ икки нэдиэлэ бар үс нэдиэлэ бар биирдии киһини клубка киллэрин. Хорошо. Сөбүлэһэҕит да сөбүлэһэр буоллаххытына плюста туруорун. Отличная идея диэбиттэр, бэрт диэбиттэр. Вот. Харчыны мээнэ ыыппаппын, оччоҕо учет дохода оҥорбокко сылдьыахпын сөп дуо? Ти мээнэ ыыппаппын диэн былаана туох баар? Стабильное баа состояние иһэ. Вот, стабильный плюс тураран иһин. Ол стабильный иһин бир финансовый состояние улаатыахтаах. Вообще туох барыта улаатыахтаах. Ол улаатарга көмөлөһөргө все-таки доход, расход кэлин кэлиэҕэ, когда у вас будет свои резервы, накопление, уже аахпат буоларга тиийиэххэ наада, конечно. Көрүм бу холобура бу Лена Петровна биэрбит үөрэҕин мин сразу били олоххо киллэр охсомунда түргэнник ити туһан охсолоробун. Эһиги эми бэйэҕит же итиддик же былааннанаҥҥыт сразу били токкуйдааҥҥыт киһи арыллар баттажи тохтары ылар инсайттары ылар. Оказывается, оннук эбит диэн тоҕо диэн мин бу 18 18 шагов до новоселья диэн дьиэни туттары чааһынай дьиэни хайдах туттар туһунан үөрэхпин атылыыларабын ол үөрэхпин мин хэттили тыһыынча атылыыларабын уонна оказывается ол үөрэҕим кэлин били мээнэ биэрээр олорор эбиппит Онон вот ону сайыннарыахха наада күтүн аха Аха. Үчүгэй кэпсэтии буолла быһыла. Аха. Эм махталларын киирэн бу истибиккитигэр, хаҥаны билбиппитигэр бары бэйэ-бэйэбитигэр эмиэ махтаныаххайын. Бүгүҥҥү күн, бүгүҥҥү киэһэ бу Лена этэрин курдук хаччыга тапталлаах санаалардаах буоллун, онно бэйэбит билигин биһи аттыбытыгар туох баарбытын эмиэ астынан туран махтал. Обладайдыахтайын. Наташа эмиэ махтал. Дьэ, уонна оонньуубутун саҕалыыбыт. Ким табаарыстарын киллэрэн иһэр, ол Ленаҕа, администратор Ленаҕа 8 967 914 04 69 нүөмэргэ суруйан иһин. Лена, баһаалыста, бу эфир кэнтэн нүөмэргин өссө төгүл ыытаар. Дьэ, көрсүөххэ. Дьэ, махтал. Спасибо. Ити махтал диэбиккит миэхэ обмен курдук буолла. Аха, ити мин эһиэхэ информация биэрбиппэр. Миэхэ ити махтал диэн тыллар, ну, за это я даю и за то, что хайдары дьоҥҥо көмөлөһөрүм эми миэхэ үчүбаа курдук бэйэбэ. Эйиэхэ наһаа махтал. Москваҕа олох кэлэммин, ситэн кэлэммин. Наташалыы Москваҕа көрсөбүт тохтоо. Хаһан эрэ бір үөрэххэ мен манна көрсөтөсүбүт. Бо бо бо, оннук эрэ көрсөбүт. Всем пока-пока. Хаччыгытын таптыы-таптыы туйаарыҥ эрэ дьэ. Чуобаайдык хооньоһон. Санааҕытыгар. Араардым да, Наташа?